А. Да. Доброе утро. Доброе утро. А ты ведь радишь. А что чё? Ора. А види, имаш лепу корпу. Па ја? Ди што на поверу? Нешто неки корпат, па ја купила. 1500 дала. Па си да ми рекла, ја би ти исплео за бадала, ја то за 15 минута. Копа у мрежу. За 15 минута? Да. To radim samo lepim ženama. A ti si mi lep kao da si Drakulin brat. Samo što nemam oštre zube. Lepim ženama. Pa da. Sad ispada sam ja toliko gadna. Lepa. A za 15 minuta ispletiš? Da. Jezikom. Četamo. Broj to nis rekao. Dobro, mogu na doručku ostati. Dončkova ti. Hvala.